Imbauan apo tadi tu, eh? Imbauan awak batanyo untuak a nan Rajo Sarapek Minang gitu kan? Iya. Jadi awak mangecek ka urang, a nan Rajo Sarapek Minang. Cubo ulang liak, Pak Kadoman. Ah, nan basuo tu dan diam. Ah, itulah. Jadi mangecek tu direkam, mano nan baguno diambiak, mano nan indak tingga. Iyo. Jadi nan Rajo Sarapek Minang itu kan perkumpulan. Iyo. Hasil kesepakatan, sapakaik alam jo pangulu. Iya. Ah, sapakaik. Oh, itu. Sapakaik alam jo pangulu. Iyo. Di bawah payuang panji Rajo Sarapek Minang. Kan manjadikan kato selaku raja menurut sepanjang adat. Iyo. Ah, jadi yang namonyo kato itu adolah mupakat. Itu kan sapakaik alam jo pangulu. Iyo, sapakaik alam jo pangulu. Sapakaik itu kan sapakaik urang kito. Betul, betul, betul. Duduak bakumpua kito di bawah payuang panji Rajo Sarapek Minang. Iyo. Mangko kato sapakaik ko manjadi rajo dalam menurut sepanjang adat. Iyo, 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 iyo. Ah. Sapakaik alam jo pangulu, iyo, di bawah payuang panji Rajo Sarapek Minang. Ah. Rajo Sarapek Minang di dalam mufakat. Indak, Rajo Sarapek Minang, di bawah payuang panji Rajo Sarapek Minang, iyo, kan manjadikan kato manjadi rajo menurut adaik. Menurut sapanjang adat. Menurut sapanjang adat. Ah, itu kato. Kebulatan musyawarah. Ah. Itu arti, eh. Nah. Mawujudlah manjadi Rajo Sarapek Minang. Jadi, konsisten ucapan, ya, barajo ka mupakat. Ya, nah, itu berarti kan klarifikasi nan lain, betul, betul, betul. Cuma imbauan itu. Betul, betul, betul. Jadi, demi kelarasan, demi kelurusan, demi kebenarkan bagi dunsanak, mangaso tasingguang ka naiak, tadegui ka turun, pai tapijak pulang talanjut. Kami ateh namo. Ha, tu kato tu lah. Tim Rajo Sarapek Minang. Ateh namo nan manyadiokan payuang. Iyo, iyo, payuang. Ha, Rajo Sarapek Minang untuang. Ha. Magiah aia nan janiah, sayok nan landai, manuruik sapanjang adaik. Ha, itu kato, eh. Buah kato bananyo, mudah-mudahan pailang litak. Iyo, mukasuik tu. Satalahnyo masuak ka kito, iyo, bakumpua jo kito, dengan makna kato tadi, sapakaik alam jo pangulu tu. Iyo. Mangko tarasolah dek. Kok pintak, mintak aia diagiah kito aia. Iyo, iyo, kito agiah aia. Kok mintak sayok nan laweh, angko, ah. Ha, kito agiah jalan. Iyo, iyo, iyo. Hitungan. Iyo. Kito agiah aturan. Kito agiah tahu, eh. Iyo. Kito agiah pandai, eh. Atau secara ni, kalau mangunyah ka bawah lah. Ha, kok nak sato jangan kito baru. Iyo. Ambo mah tadegui talun semua kananyo, ambo. Pai tapijak pulang kananyo. Sako ambo kuat. Iyo. Ha, bisa digapuang, bisa. Iyo. Cuma dengan aturan kuat. Ambo mayo mula, mula tu mula. Kito lewat digadangkan oleh Rajo Sarapek Minang. Digadangkannyo. Iyo. Diikrarkan. Nan tukang lewat ni, ko Rajo Garumbang. Iyo, iyo, iyo. Nan manghadiri pucuak ado laweh api di situ. Iyo, iyo, iyo. Tapi pegawai beserta jajaran lah. Iyo. Tapi itu tu. Berbagai elemen ado di dalam tim, iyo. Ha, ambo insya Allah mudah-mudahan ateh batang tubuah ambo. Ndak ka ragu dah. Iyo. Ha. Ndak kato utang ambo dek Dulek, ndak kato utang ambo dek Rajo Alam Baguruyuang ni. Tu urusan ambo pulo. Ha, nan karajo ambo, ambo, nan karajo pucuak, pucuak pulo. Ha. Ha. Iyo. Berdasarkan mamak, kamanakan barajo. Ka mamak. Mamak. Mamak barajo ka pangulu sapakaik alam. Iya. Pangulu barajo ka nan bana. Ka nan bana. Ka nan bana ko tagak. Badiri sendiri. Ah, nan badiri sendiri ko lah nan Rajo Sarapek Minang. Iya. Nah, itu pedoman ya kan? Itu tu pedoman kita. Itu awak harus menggabungkan alim ulama nan buliah tingga, atau siapa yang nak tukang fatwa yang cako tu, ah. Iyo. Iko ndak cocok dengan Quran dan hadis. Karena awak lain juga tahu aja, cuma ndak samo kita tahu. Samo kita dengan pucuk. Samo kita besok duduk di surau dah. Ya. Bakapek kita, sapakaik kita sana. Pilih alim ulama cadiak pandai. Nyak cadiak pandai lah tibo. Bapeko buntiang sayok mano ado lah tibo. Ya. Urang sarak mano? Ya. Imam mano? Kalau ndak tibo imam doh, alun bisa rapek kito mulai. Iyo. Ha, alun langkok gadok kito lah ka mangecek. Ah, kalau lah capek itu, baru kito langkahkan. Nan cadiak pandai. Ah, baru di situ disabuik nan tasigek jo nan tasugek. Ah, tu kato kan. Jadi bulek mufakat tu. Taisi sadonya ruang-ruang itu tu. Ah, iko urang basapakat. Maraso terlindungi urang. Saat mufakat kalua, terwakili namanya. Ah, itu mukasih tu. Oh, awak pakai tapi urang tayah. Itu juo lagi manunjuak, wah, sudah lah. Masalah lai salasai tu, tapi ado nan tapijak. Salasai juo masalah tu. Iyo, tapi itu. Nah, salamo kian kan, adaik ni jalan, tapi adaik apo? Ditanyo namo tu dah. Iyo. Ha, adaik apo nan kanai baco tadi? Adaik apo nan kanai musyawarah tadi? Nak tahu tu dah? Cuma inyo pai urang abih ebo surang ni. Mupakaik karo nan tajadi. Adaik karo berarti. Mupakaik babagi ni. Ha. Iyo. Nan baruaknyo lah, iyo, iyo lo. Jadi sasuai juo dengan rapek kami di rumah Datuak apo tu dah, patang? Nan di Sangka patang, ah. Itu rapek ilmu karo surang ni. Ha, ilmu karo nyo. Ibu menyuarakan orang, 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 orang. Iyo. Orang, orang, orang. Prinsipnyo, urang mampabuek itu, awak bebas lo mampabuek iko. Itu kan basabuik tadi lah. Nah, memang ketek rapek kito di kota ko, di Solok. Gadang itu lah dongkak lah gantung lah itu. Ha. Ini lah dah. Banyak melalui WA mah banyak tibo kan. Iyo. Cuma dengan kehadiran, dengan sadolanyo, kapasitas kan lengkap. Kito no katakutan dah. Iyo. Kalau urang tanyo pun siap jawab kan. Iyo. Kan jaleh nah, jaleh legalitas kito. Insya Allah sabalum tanggal 15, awak tim perintis lah duduak. Sabalum tanggal 15 lo acara ko lah tajadi. Nah, karano tanggal 3, Mak Man nyo malewakan jabatan. Jadi tanggal 16. Oh, tanggal 16 jadi yo. Oh, berarti sudah acara awak berarti itu. Oh, ketuakan baru sampai Riau. Iya. Cana patang tanggal 3. Nah, jadi kan bisa dipacapek tu, Mak. Nan mudo-mudo nan ka mambuek forum tu awak bawa sakali, Mak. Di Pariaman tu nan mudo-mudo lah mintak ka dia, Mak. Kami bakumpua-kumpua supayo jan dicurigai kecek nan mudo-mudo. Bacanyo, Mak. Iyo, iyo, iyo. Ha. Kami taragak. Ah, lah mamintak nan mudo-mudi tu di Pariaman tu. Nah, kalau bisa, buku pelajaran mangaji tu, ado ndak di limpah? Mangaji model lamo tu, ahli. Iyo. Keterangannyo kan itu. Iyo, kalau ambo dari partamo mang ndak buliah model itu, Mak. Jadi, tipenyo tu, model awak badialog patang tu, Mak. Mano nan adia, baru ditulih basamo-samo, Mak, hasil kesepakatan basamo. Kalau model di ambo jo, indak, model misal ambo tulih kan. Payah kalau di awak-awak ko pakai raso jo pareso. Kadang-kadang nyo ndak sakali tibo mintak ulang baliak, ndak takana deh. Yo. Surek alih. Iyo. Basamo-samo mangaji baliak. Inyo ndak, apo, lain nan sinan, oh, apo nan sinan mintak surek alih, paja sinan tu. Iyo. Ah, itu mintak juo, badagil lah sinan. Iyo, ndak bisa, nyo ndak bisa. Iyo. Kaji ko ijan ni mode kaji kini ko. Iyo, kalau kini ko kan Iqra. Iyo, kaji tuo deh pun dah, Bang. Abata, abasa, abasa, bataba, bata'a, kaba'a. Kaba'a. Kalau kaji dulu kan alif. Iyo. Alif dateh a, ba dateh ba. Nah, baru alif dateh a, baru alif dateh a. Baru boleh lapan tu. Iyo, anurnyo gitu kan. Ah, tu. Iyo, kalau cuman kalau di bukuan gitu, nak. Ya. Di bukuan tu ujung-ujungnyo awak kan lah tahu. Oh, lah tahu je nyo kan. Tetapi kalau paham ndak dapek, nan tahu ko nyo ilang baliak. Bak makonyo nan tuo-tuo dulu tu kan baraja ndak jo buku doh, baraja ka alam. Jadi paham nan dibagi dek awak dengan berdialog gitu. Itu ditinggalkan urang tu. Hah? Oh, pedoman itu lah itu ditinggal. Nah, baca weh. Iyo, pedoman di alam tinggalnyo lai. Kalau barang-barang nan dari zaman Nabi tu, kalau di bukuan, ndak bisa. Terang ni, kok maksudnya? Iyo. Mode alif dateh a. Alun tapaham. Agamo kan. Iyo. Alif bawah i. Anjo kek ko tu, iyo. Ucuak. Andi tanyo, Andi dulu mangaji apo surek Andi dulu dari alif tu? Iqra ko. Iyo. Iqra atau Alif Lam Mim? Alun ado Iqra di zaman ambo mangaji tu lai. Iyo. Ah, apo surek? Alif apo? Surek alif. Jadi, tunggu dulu, tunggu dulu. Ah, apo surek apo pulo? Sureknyo tu, oh, surek kitab Ibrahim gitu kan. Kitab Ibrahim. Cuman kitab Ibrahim ko harus menguasai dasar alif bata sajo, tapi paham dimasuakan gitu lah. Iyo, iyo. Inyo nak minta alif bata tu, tu minta. Iyo. Lai suik itu lai. Iyo, tapi lah basimpan di dado. Kalau disimpan di kapalo, kapalo pacah. Simpan di alam, alam hancua. Kalau ka dibukuan, namuah sarumah ko panuah buku dek nyo, alif bata jo baru. Dangan lah bara talok, ndak ka putuih-putuih doh. Bukuan lah, tulih lah. Kalau ambo ndak amuah manulih dari dulu. Alah, simpan di buih, kan? Iyo, makonyo di tulang baririk ko simpannyo. Ndak amuah simpan kapalo doh. Ndak lah amuah simpan lai di dado, tapi di dalam. Keterangan itu. Iyo, basamo-samo awak, samo-samo mandapek awak andaknyo. Nyo paham nan dulu, paham, paham ko yo sampai maningga, lakeknyo. Tapi kalau tahu, ndak amuah ilang lah, dek raso-raso di ujuang lidah, ndak ulang-ulang. Hanyo lapeh surang apo ko dari lidah tu, takana lai. Jadi kalau indak, di indak ndak basamo. Kalau di iyo, di iyo ndak basamo. Paham dapek, tapi nan paham nyo ndak bisa mancari tuangan nan lain doh, Mak. Pandai manarang, ya. Iyo, nan diizinkan lo nan manarimo pahamnyo. Kalau nan ndak diizinkan, ndak sampai paham. Kalau urang masuk gua, Iyo. Ah, iyo, itu itikaf, batarak, apo tu namonyo. Karano urang-urang tuo-tuo dulu di dalam guo gitu kan. Nyo ndak ado pakai buku, ciek lah. Nyo ndak ado lo maninggaan tulisan di dindiang tu. Kalau masuk dalam pintu urang. Iyo, iyo. Kalau tambah tinggi. Tambah tinggi. Nak tambah tinggi, Pak.